Oke, halo semuanya. Selamat pagi, siang, sore, malam, kapanpun kalian nonton ya. Selamat datang di channel saya bersama saya Aris. Baiklah, untuk video kali ini saya bakal main game Genshin Impact ya. Karena di sini ada quest baru, yaitu questnya si Albedo ya. Kita lihat nih. Oke, debu dan bayang-bayang salju. Kita menuju quest ya. Pergi ke toko alkimia di Mondstadt. Di Mondstadt. Oke. Oke, kita bakal pergi ke Mondstadt ya. Di depan toko alkemis. Defense ini kayaknya dapat weapon baru ya, yang statnya defense set. Tapi aku nggak punya albedo, jadi kayaknya nggak berguna sih weaponnya. Oke, ini ada albedo masuk cross nih. Apa yang terjadi? Oh ya? Tabibito ni Paimon. Dua tomo konnichiwa. Oh iya, sudah lama banget ya nggak mas nggak ngeliat Sucrose di quest sama Albedo. Boku tachi wa fudan kara koko de saikin no kenkyu kadai nitsuite hanashiyai wo suru nda. Ippo osokatta mitai da. Albedo wo yobitomerareta yokatta nda kedo. Oh, Albedo pergi ya. Demo, sakki no hyoujou fudan yori mo tsumetakatta yo na. Nani ka iya na koto demo atta no ka? Moshi sou dattara, oira no tetsudai wo shite kurenai kamoshirenai. Sore tte Albedo sensei no koto wo itteru no? Apa yang maksud kalian tidak senang dengan Tuan Albedo? Sakki mikakita kedo, itsumo to hyoujou ga chigatte tanda. Iya na koto. もしかしてどうして僕の方を見るんだ？もしかしてティマイオスが最近考えた研究課題があまりにもつまらなすぎてアルベド先生を怒らせちゃったのかな？いや、そこまでつまらなくはないだろう。そんな、オイラティマイオスに手伝ってもらおうと思ってたのに。手伝い？Emangnya kita mau minta tolong apa anda? Nanika boku ni dekiru koto wa aru? Jitsu wa kono mae, yama de sukkoku amai yugure no mi o ikutsu ka hirottan da. Demo, sonna ni amai kudamono, zenbu taberu no ga mottai nakute. Dakara, kudamono o iretara juusu ni naru souchi o omae ni tsukutte hoshii nda. So shitara, zutto hozon dekiru daro. Omongan barusan logikanya ngawur. Sore wa... Ya kan blender udah ada ya di zaman sekarang. Dekinai no ka? Paimon wa sakki kara tondemo nai koto wo itteru ne. Sucrose wa dekiru ka? Gomen nasai. Anata ga hoshigatteru mono watashi no tokui bunya janai mitai. Moshi muri ni tameshitara anata no daiji na kudamono ni te to ashi wo hayashichau kamo. うわぁ、淡々とすごく怖いことを言ってる。幸い僕はもう慣れてるけど。だって私の研究分野は生物錬金だから。それにずっと新鮮さを保つことは現実的じゃないよ。もし果物やその種を改良したいのなら私も少しは手伝えるかもしれないけど、一般的に錬金術師には自分の研究課題があるの。例えば私とティマイオス、それにアルベド先生は研究の方向性がそれぞれ異なるんだ。あなたの欲しがってるものは想像力に満ち溢れてるけど、同時に私とティマイオスの能力も超えたものなんだ。多分アルベド先生ですらそのような不思議装置は作れないかも。だって錬金術は機械技術とは大きく違うものだから。錬金術は機械技術とは大きく違うものだから。Maaf ya, Paimon memang suka sembarangan. Suka. Oira tekiri renkin jutsu tte bannou nano ka to omotta zo. Jitsu wa Albedo sensei ga arawareru made wa mondo jou de wa dare mo ga renkin jutsu wo yaku ni tatanai gakumon da to omotte ta no. Tatoe ima de attemo renkin jutsu wa sekai no nazo no hitotsu ni suginai. Keshite bushitsu wo eizokuteki ni sonzai saseru youna bannou houjutsu janakute. ごめんなさい。わざとあなたを責めてるわけじゃないの。てだぱぱ、めまん、パイモンさじゃやんあねあね。おいらはただジュースが欲しい
私とティマイオスの主観的なものであって、もし本当にその不思議装置が欲しいなら、アルベド先生にも聞いてみて。Oh, kita bakal tanya ke Albedo apakah ada alat buat membuat jus. Kalau misalnya tidak bisa, mungkin artinya memang mustahil. Demo, 今日は機嫌悪そうだったし、オイラたちに構ってくれないんじゃないか？それはないよ。アルベド先生はそんな人じゃない。Memang tampak agak berbeda dari apa ada Albedo memang tampak agak berbeda hari ini. Ada apa dengannya sebenarnya? Soda, Albedo wa ima doko ni itteru nda? Mata Yukiyama ni itta no ka? Toku ni setsumei ga nai kagiri, itsumo Yukiyama ni itteru yo. Oh, kita bakal ke Dragon Spain lagi. Albedo sensei wa Yukiyama ni omoi ire ga aru mitai. Anna samusa ni taerareru nante, hontou ni sugoi yo ne.オイラたちも雪山に行ってアルベドを探そうぜ。出発だ。OK、debu dan bayang-bayang salju bagian satu dimulai。OK、pergi ke Dragon Spain ya。ke、oh ini ke pintu masuknya。bukan ke Dragon Spain ya。oh itu ada si Amber。udah lama banget nih gak ngeliat Amber di quest ya。Halo semuanya, lama tak jumpa. Tapi itu mau kanius dulu kah? So itu aina. Memangnya mau ngapain pada orang-orang ini? Jumlahnya oke leba oke hodo i. So da ne. Kore de anshin da. Tapi itu nara, kito tayoreru nakama ni naru. Kenapa kalian semua kumpul di sini? Oh, yoku mitara, minna boukensha kyoukai no hito da.一人偵察騎士も混じってるけど。ははは。俺から説明しよう。近頃、我々冒険者協会は、雪山で冬季特訓を開催している。君たちも知っての通り、メンバーの冒険経験は皆それぞれ違う。もし強くなるために一人で雪山に入ってしまっては、とても危険だ。そのため、先輩たちに後輩を率いてもらうことにした。つまりプロにルーキーの面倒を見てもらうんだ。みんなで一緒に雪山に入り、守られた環境で訓練をする。そうすれば冒険者たちも共に進歩できるだろう。これは俺が半年もかけて練った壮大な計画なんだ。すごいだろう。君も優秀な冒険者としてもちろん我々に加入し、力を貸してくれるな。え、カロアンベルシー、カナパビザデリシン。もしかして、冒険者協会にいる先輩の人手が足りないのか？それだけじゃないんだ。私が偵察で雪山の教会を通りかかった時、ジョエルっていう子供が道に迷ってるのを見かけたの。その子はずっとこの拠点に住んでるって聞いたから、ここまで送ったんだ。あ、アコニアタナキド。ジョエルのお父さんは失踪した。そうでしょ。ジョエルの家族を思う気持ちは私もすごく理解できるの。雪山は人が少ないし、きっと孤独に感じてると思う。アンバー。うん。だからせめてジョエルの心を癒すためにも、あの子の好きなことをしてあげたいと思って、一緒に雪だるまを作ることにしたの。そのついでにここにも少し立ち寄ってサイリアスさんを手伝ってるんだ。あ、こっちがもうバントアンパル。本当？ありがとう。じゃあ今からジョエルのところに行こう。実はもう一人友達を呼んでるんだ。そろそろ時間だし、彼女も今回のイベントにぴったりな人物だと思うの。ディアシアサイリアスさん、私たちは先に行ってるね。ああ、問題ない。こっちはまだ確認作業が必要だ。出発する時になったら君たちに声をかける。OK、kita suruh kemana? Bicara dengan Joel yang kesepian. Mana Joel?
Bentar, aku ganti ke itu aja lah. Ke traveler ya. Tsugi wa nani ni aeru kana? Sugoi na. Kan biar pengalaman story-nya lebih mendalam tuh. Lebih dihayati. Kita pakai traveler aja ya. Oh, ini Joel. Joel, kita yo. Gak lama tak jumpa Joel. Konnichiwa. Konna ni ooku no hito ga atsumaru nante ureshii na. Neka ya adeknya si itu, Jilde. Siapa namanya? Kishi no onesan mo. Nah, itu ada si itu juga tuh. Siapa nih? Yula ya. Kita demo. Ah, gome. Mada shoukai shite nakatta ne. Kono hito wa Namibana kishi no Eulu wa Sephiroth kishidan yūgeki shōtai no taichō de. Amba. Sono shoukai wa fōmaru sugiru n janai? Sore ja oboerarenai wa. Boku. Watashi no koto wa Eulu wa de ii wa yo. Eulu wa onee-chan. Boku no koto wa Joelu tte yonde ne.エウルワ、お姉ちゃん。やばい、エウルワが子供にも恨みを。まあいいわ。そう呼びたいのなら勝手にしなさい。いいのかよ。ところでアンバー、雪だるまってどういうこと？私は君が冒険者協会の人手が足りないって言っていたから手伝いに来たんだけど。それはまた別のことだよ。ほら。ジョエルの年頃だと目いっぱい遊びたいはずでしょ。でも雪山にはおもちゃも何もないからさ。昔はジョエルのお父さんが雪だるまを一緒に作ってあげたみたいなんだけど、今はお父さんがそばにいないの。だから私たちが一緒にいてあげようよ。それにエウルアだって一人で雪山の冷水風呂に浸かったりしてるし暇でしょ。みんなで一緒に大きな雪だるまを作るなんてきっとすごく面白いよ。あこしとじゅう。そうだぞ。オイラも頑張るぜ。エウルアお姉ちゃんは他にやることがあるの？大丈夫だよ。もし他に。いえ、そうじゃないわ。私はただ他の考え事をしていたの。雪だるま作りももちろん問題ないわよ。じゃあ早速手分けして素材を探そう。私はジョエルとペアになるからエウルアはあんたに任せるね。ジョエル、あっちにとっても大きな木があるのは知ってる？あれをゴールにしてどっちが先にたどり着けるか競争しようよ。あ、はい。いいよ。どう？まあ、多分すごい速さで走ってたぞ。あれじゃあどっちが遊びを楽しんでるんだかわからないな。お前たちなんでお互いを見ながら黙り込んでるんだ？Aku lagi memikirkan apa yang ada di pikiran Yula. Sekarang sudah tidak ada orang lain. Silakan kalau mau ngomong. Joel, 多分モンド城で生活をしたことがないんだと思うわ。あの子は私のことを知らなかった。ローレンス家がモンド人にとって何を意味するかさえも理解していなかったみたいね。そうだな。親しみを込めてお前のことをエウルアお姉ちゃんって呼んでたし。確かにそうね。あの子の目には私はごく普通のモンド人として映っている。少し意外だったわ。でもこの感覚は嫌いじゃない。Nah, sekarang ayo kita buat orang-orang salju ya. So ne. Demo. Soko ga yakkai na bubun ne. Jibun ga umaku yuki darama o tsukureru ka sukoshi shinpai na no. Watashi wa ima made ichido taritomo yuki darama o tsukutta koto ga nai. Ie no oshie ga kibishikatta kara chiisai koro wa sonna kikai mo nakatta no yo. Okiku natta ima dewa yokei ni sono kikai mo hetta shi ne. Doushiyou.Paling menjadi kasihan sama Yula. Gak pernah main waktu kecil. Jangan takut, biar sang honorary nenek ini membantumu. Hontou ni jishin ga aru yo ne. Ii wa. Sore ja,
雑談もここまでにしておきましょう。向こうから冒険者協会のメンバーが来たわよ。二人とも少し厄介な状況になった。確認したところ参加人数が奇数であることが分かった。そして今最後の参加枠は教官枠の一つしか残ってない。それと人手不足の件なんだが、実はもともとフィッシュルを教官として招こうとしてたんだ。しかしあいにく彼女は城内にいなくてな。他の冒険者に代わりに来てもらうしかなかったんだが、その冒険者もまだ来ていない。君たちがいてくれて本当に助かったよ。はあ、こんにちは、ジェラードと申します。新人冒険者です。それじゃ biar udah yang turun tangan。 いいわ、この恨みは覚えておくけど。え、恨み？ itu cuma kebiasaan bicara Yuda。 わかりました、勉強させていただきます。よし、ではそうしよう。手伝ってくれて本当に感謝する、エウルアさん。もし後からさらにメンバーが増えるようだったら、その時は君にお願いする。どうして参加枠をエウルアにあげたんだ？aku ingin orang-orang tahu kelebihannya。 そういうことだったのか。お前っていいやつだな。エウルアもさっき笑ってたし、きっとお前の考えが伝わったんだな。よく考えると普通の人が雪山みたいな寒い環境で行動するのは難しいことだろう。でもその点エウルアはこの環境に一番適した教官だと思うぜ。あ、オイラ分かったぞ。アンバーもきっと同じように考えてたんだ。だからエウルアをこのイベントに呼んだのか。素材を探すと言ってもエウルアは行っちゃったし、オイラはあんまり探し回りたくないぞ。あ、アンバーがどうなったかも気になるし。Okay, kita bakal pergi ke tempatnya Amber. Amber sama Joel. Joel. Joel apa Joel bacanya? Jauh ya, kita teleport aja.ここを目指して走ってたよな。いや、なんかもう誰もいないぞ。もしかしてオイラたちが来るのが遅かったからもう他のところに行っちゃったのか。ちょらがむれしかねえまがれれれも。かもってなってた。あいつら危険な目に遭ってないよな。早く追いかけよう。ロケットすわらあねえかいね。Oke, di sini dekat. Oh, masih jalan lagi ke depan. Okay, mati. Okay, ada cutscene lagi di sini.Sepertinya kita kehilangan jejak.アルペド。どうして雪山に？あ、アルベドだったの。
だったとはどういう意味だい？さっきここまで来るときにずっと視線を感じてて音が聞こえてたんだ。まるで周りに誰かいるような。でもまさかお前がここにいたなんてな。あの雰囲気おいら背筋がゾワゾワしたぞ。まったく、あんな不気味なこともうするなよな。雪山で感じる視線塔とは動物や盗賊によるものの可能性がある。ここでは警戒を怠ってはならない。さもなければ予想だにしない損失に遭うこともあるからね。二人は雪山に何か用があったのかい？ceritanya panjang. Oke. 実は最初はお前のことを探してたんだけど、その後アンバーを探すことになって、結局お前と先に会って。ふん、思考と言語能力が混乱しているようだ。ちゃんと言われてしまったんですが、つまりお前を探しに来たってことだ。おや、そうなのかい？ならきっと重要なことだろう。きちんと話を聞こう。Berarti kalian ada keperluan penting, silakan. Aku akan mendengarkan. Sebenarnya dia juga sih. Nangka, kian waruk nasa soda na. Moshikashite, Kimayosu ga baka datta koto o okotte nai no ka? Mungkin kita saja memikir kejauhan. Shiranakatta furi o shite oko. Ienai youna koto demo betsu ni kamawanai. Yukiyama ni sansaku shi ni kite風景を見たかったということにしておけばいい。それじゃあ本題に入るか。実はオイラたち冒険者としての責務を全うしてる最中なんだ。Kamu memberitahu Albedo tentang kegiatan. なるほど。つまり君たちはその新人をエウルアに預け、自分たちはサボりに来たと。サボりじゃなくて譲った。それよりもお前は雪山に何しに来たんだ？先日ある友人から依頼された絵がまだできていなくてね、インスピレーションを探すためにここに来たんだ。ついでに原材料を集めることもできる。何の原材料だ？絵の具だよ。製銀行からは高級な銀色の絵の具が作れる。僕の自作した絵の具が使い終わってしまったから、ここへその鉱石を取りに来たのさ。鉱石も絵の具にできるのか。ああ、でも採掘するときに注意が必要だ。不純物が多く含まれている製銀鉱は一見すると銀色の微粒子が含まれているように見えるが、光沢が悪く完成した絵の具の炎色性も低い。こういった絵の具は一般的に偽物や粗悪品に分類される。そうなのか。絵の具以外にも何かインスピレーションを探す方法を教えてくれよ。オイラも学んでみたいぜ。君も絵を？いや、オイラじゃなくてこいつに学んでもらうんだ。オイラたち、あっちこっちを旅してるから時々何もすることがない暇な夜があるんだ。そんな時何か思い出に残るようなことができたらなって思って。絵を描くのっていいことだよな。一瞬の時をとどめることができる。絵を学ぶのって絶対にいいことだとオイラは思うぞ。Jadi kamu mau aku belajar melukis? そうだぞ。いいじゃないか。オイラの絵を描けるようになるんだぞ。考え方は悪くない。二人とも絵について学びたいのなら僕と一緒に拠点に来てくれ。そこには画材もあって説明しながら練習ができる。いいぞ。Terus Amber gimana? Iya katanya tadi kita nyari Amber. Amber はセピロス騎士だし、きっと大丈夫だって。オイラたちがわざわざ心配しなくてもいいだろう。まずはアルベドの方に行こうぜ。行こうぜ。Oke, kita pergi ke kemahnya Albedo ya.
Ntar aku ganti party dulu ya. Dia diganti ini aja. Oke, kayak gini aja partinya. Udah lama banget nggak kesini ya? Nah, kemana sih Albedo? Oh, maling. Berantakan markasnya. ここにあったものが少し減っている。価値のあるものか？価値を測るのは難しいが、なくなったのは僕の錬金術ノートだ。錬金術ノートって高値で売れるのか？また手痛い。素人にとってはただの紙くずに過ぎないだろう。だがその道に通ずるものからすれば、そこに記録されている知識は宝にも勝る貴重なものだ。つまり錬金術の分かるやつが盗んだのか？でもここは雪山だぞ。冒険者と盗賊と魔物しかいない。殺せてらっしゃったらないと。僕も同感だよ。しかし雪山では実際にヒルチャールが侵入してここを荒らすといった問題が発生したことがある。今ある手がかりだけで結論を下すのは難しいだろう。ふん。ん？これは足跡？オッケー、あと小さかき、ロマニア。お、アナカチル。バルティシ、ジョエルだりかいね。まだ新しい足跡だ。あば、ブカネ。どうやら犯人は、そう遠くへは行っていないらしい。追いかけようぜ。泥棒を逃がすな。オッケーか、よけたら、じゃあ、マリンね。足跡は入り口からあっちに向かったようだ。ぐー、泥棒め。オッケー、sini terus。oh ini ada delay aja。 delay terus apa apa delay terus。Oke, terus mencari ya. Kita naik ke atas, Ruth. Wah, ini ada ini lagi. Wah, kalau ini harus pakai wutop.Sampai di sini ya. Oh, masih jalan ke depan. Takara koso, isoganakute wa. Kaze to tomo ni sare.Turun bawah. Dua ya, kaki itu tobi ori terasi. Okey, ini sudah sampai. Bok tachi mo tobi ori. Kaki itu ada di sini. Dokus no naka ni haita no ka? Kono torobome, zuibun to hashireru yatsu mitai da na. Nigasanai zo. Oh, masuk ke gua ya. Okey, kita masuk. Bok ni an ga aru. Tabibito,
君は洞窟の入り口に残って見張っていてくれ。Oh, kita masih cobain kayaknya. 入るのは僕だけでいい。この洞窟には入り口が2つある。それに内部には近道も存在する。足跡からしてまだ入ったばかりだ。Baiklah, aku sudah paham dengan maksud situasinya. そのものよりも先にもう一つの入り口までたどり着けるだろう。挟み撃ちだな。いい方法だぜ。先に犯人に遭遇した方がもう一方に知らせる。そうすれば万に一つも失敗はないだろう。だが僕たちは犯人の正体を知らない。何があっても安全を第一に、自分たちの身を守るようにしよう。オイラたちなら問題ないさ。ではまた後で。Kamu juga hati-hati. Ah. Setelah pergi kamu dan Pai. Aduh, usai na. Dia belum selama ini tuh ah. So ka? Demo Oira, matsu no ga nigate nanda. Kono jikan o tsukatte nani ka yareru koto wa nai ka? Tatoeba.あ、さっきあそこに聖銀鉱があるのを見たから、アルベドのために鉱石を採掘しておこうぜ。どうせすぐそこだし、あんま離れてないから、洞窟で何かあってもすぐに戻ってこれるだろ。あ、バイクラ。それじゃあ早速始めようぜ。え、シャヤカもこいと、チャトリアこい。Eh, di mana lagi? Oh itu, udah kelihatan. Udah, gak ada siapa-siapa berarti. Mana malingnya? Sumanai, oitsuke nakatta. Aite no sokudo ga souzou yori mo hayakatta yō da. Sokka. Kekkyoku, aite ga dare nano ka mo wakarazu jimai ka. Konna tōku made muda ni hashitchatta na. Demo, shūkaku ga nani mo nakatta tte wake janai ze. Sakki kōseki o saikutsu shite tan da.鉱石の採掘？聖銀鉱だ。ひたすら時間ばら。何番？お前の言ってた通り、光沢の高いものもあれば、ちょっとだけしか光ってない石ころみたいなのもあったぞ。聖銀鉱。僕がさりげなく言っただけなのに、まさか本当に掘りに行くとはね。お前がこの鉱石を絵の具にできるって言ったから気になって探しに行ったんじゃ。そういえば、あの泥棒がいなかったら、オイラたち今頃絵の具を作ってたんだろうな。それか絵を描いてるか。とにかくそいつのせいでみんなの時間が無駄になったぞ。そうだね、すべてそのもののせいだ。ノートはとても重要なものだ。僕はまだ諦めたくない。歩きながら探してみよう。そうだ、さっき採掘した鉱石は全部持って帰るのか？ここで選別していらないものを捨てようぜ。ほら、質の悪い石だと微妙な絵の具しか作れないから、持って帰っても意味ないだろう。それに光沢が悪いことはオイラにもわかる。全く役に立たないと思うぞ。ふん、確かにその必要はある。人間は現実的な生き物だ。良いものを見つけた。彼らは良いものを見つけた。彼らは良いものを見つけた。バトヤンピンタン。心の中で比較を始める。いらないものは初めから残すべきではない。そうだろ？時間も節約できるし、効率第一だ。それじゃ、まずは石を。
助けて。お。助けてくれ。Ada yang minta tolong? Suara itu kedengarannya tidak asing. Ayo kita lihat. Oh iya. Di video. Oke. Kita harus mencari ini ya. Sumber suara yang minta tolong tadi. Oh si Bennett. Masa daro? Masa ka? Tabibito to Paimon ka? Apa-apaan lagi deh kejebak ke sini. Hontou ni Bennett da. Hayak tasuke yo. Sumanai. Mata mendou o kakete. Ori no kage wa chikaku ni aru hazu da. Oh, kita harus mencari kuncinya dulu. Ini kuncinya. Wah, irona mono ga gocha gocha shiteru zo. Kyoukero, taraka koru. Oh, kalahkan Fatui. Meido no reigi ni kyoukemasu. Sip. Kita dapat kuncinya ya. Kita langsung bebasin Bennett. Yatto deraretta ze. Hontou ni arigato. Kigi no aida kara ishi no haitta yuki no katamari ga ochite kita na. Sore ga atatte atama ga kurakura shite tan da. Sore sae nakereba anna Fadioi no wana ni kakaru koto mo nakatta no ni.少し聞いただけでいろいろあったってことがわかるぜ。なんてことない。俺の運が悪いだけだ。Kami sudah usir Fatui-nya. Oke. Kami sudah balaskan dendam kamu. Oh, ついでに片付けただけだからそんなに感謝しなくてもいいぜ。そうなのか。お前らって本当にいいやつだな。まあファデューの奴らも命令されてやってるだけだと思うけど、いずれにせよ俺の鬱憤を晴らしてくれてありがとな。ところでお前は雪山で何しに来たんだ。レザーは一緒じゃないのか。聞いてないのか。冒険者協会は今ここでウィンターキャンプを開いてるんだ。俺はベテラン冒険者として新人の面倒を見に来たのさ。レザーは冒険者じゃないし、俺もベニー冒険団の団長兼唯一のメンバーだから一人で来るしかなくてな。でもこんな長い間足止めされてたからもう約束の時間は過ぎてる。サイデスさんが怒ってないといいんだが。ntar pada kesasar di pembimbing abadi ya。え、まさかあのジェラードっていう冒険者はもともとお前のペアだったのか。もしそうだったら確かに一足遅かったな。あの新人ならもう他の教官と組んだぞ。なんだって。教官は人手不足なんじゃないのか。どうして他に教官が。セピロス騎士団の騎士がサポートしてくれることになって教官の人数も生徒より多くなったんだ。セピロス騎士だったのか。だったら運の悪いよりマクネットチャラカーンのチャレンジャーチ。Kesatria dan tolong bukan bahan perbandingan. So da zo. Sore ni oira tachi ga itta no wa ima no joukyou da. Moshikashitara hoka no chiiki kara shinjin boukensha ga kono ibento ni sanka suru kamoshirenai daro. Sore ni omae mo konna taihen na omoi o shite kyoukan o tsutome ni kitan da. Sairius kaichou mo omae wo oikaesu koto wa shinai to omou ze. Hontou ka?本当だ。あれ、ちょっと待てよ。Oh iya, Albedo nggak ngikut ya? Albedo はどこだ？Bukankah dia tadi ikut kita? Albedo?
セピロス騎士団の錬金術師アルベドか。彼も教官を務めに来たのか。いや、アルベドはたまたま雪山にいただけだ。さっきまで一緒にいたんだけど、いつの間にかいなくなっちゃったな。もしかして戻って手がかりを探しに行ったのか。洞窟の方に戻ってアルベドと合流しよう。Oke, kita balik ke gua markasnya Albedo ya. Sama banget kayaknya. Eh, gua yang tadi bukan gua markas. Gua depan tadi. Eh, salah kesini. にやかだ。こんなに人が多いことなんてめったにない。オイラたち、さっきここを通った時にベネットの助けを呼ぶ声が聞こえたんだよな。betul sekali。その声を聞いてすぐに助けに行って、そしたらアルベドがいなくなってた。あ、まさかアルベドはベネットを見殺しにしようとしたのか。apa dia merasa tidak perlu 何を話しているんだい。どこ行ってたんだよ。探したぞ。それは僕のセリフだよ。君たちには入り口で待つよう言ったはずだが。え？待つとか探すとか、もう俺こんがらがってきたぜ。Siapa tunggu sih? Oh, berarti yang ngacak-ngacak markas sih Bennett kayaknya ya. 悪いなアルベド。何のことかさっぱりだが、どうやら俺はお前たちに迷惑をかけしまったらしい。いや、それは違うよ。ベネット、君の問題じゃない。気にする必要はない。旅人、確認したいんだが、どうしてさっき入り口を離れたんだい？まさか。見つけたわよ。あ、どうして言うんだ？動かないで。私の質問に答えなさい。僕？あれ、エウルは？新人の面倒を見てたんじゃないのか？悪巧みをする者の邪魔がなければ確かにそれを続けていたわ。アルベド、さっき君がジョエルを連れて雪山の無人地帯へ向かうのを見たわ。あそこには魔物が多くいる。一体何をするつもり？おいおい、何が起きてるんだ。じゃなくて、もうどれくらいのことが起きてるんだ。君がジョエルを連れ去ることを私が阻止しようとしたとき、君はジョエルを放り出して私に攻撃した。私が反撃すると君は素早くその場を逃げた。自分の行動について弁明する気はあるかしら。ガタオリア、ガサダライ。なるほど。実に面白い。面白いですって。エウルは。君は僕のなりすましに遭遇したのかもしれない。Orang lain yang menyamar jadi aku。目的は何？今はまだ判断できない。だけど、君の身には必ず ngobrak-ngabrik markas ya。つながりがある。Albedo menceritakan tentang penemuannya denganmu。Pertemuannya dengan。錬金術ノートが盗まれた。しかも、旅人とパイモンが君が洞窟に入るまで一緒にいたことを証言できると？おう、オイラたちが証言するぞ。現段階において僕がそのジョエルという少年に危害を加える理由はない。君が目撃した人物は僕のノートを盗み僕になりすましているものである可能性が高い。もちろん君が僕の言ったことを信じないのも至って正常なことだ。旅人とパイモンとは犯人を追いかけていた時にしばらく離れ離れになっていた。その期間の潔白を証明することはできない。しかし拠点が荒らされノートが盗まれたこの2つの出来事については旅人とパイモンが証明してくれるはずだ。アルベド、誰かお前のことを敵だと思っているやつはないのか。アバモスカモムニャバルチャティカモムニバルチャンダム。僕のことを敵だと思うような人はいない。
誰かの恨みを買うようなこともしたことはない。現時点での手がかりでは結論を導き出すには不十分だ。深刻な事態にある今、君たちに言われずとも僕は調査を始める気だ。エウルア、君が僕を信じられないのならそのまま僕のことを疑ってくれて構わない。だが少なくとも同じセピロス騎士であり同僚である僕との縁を忘れないでくれると助かる。それから旅人パイモン、ベネット、君たちが良ければ証人として僕のこれからの行動を観察してくれると助かる。もし向こうの標的が僕なら遅かれ早かれ僕のところに来るはずだ。その時が来れば状況も進展するだろう。はあ、とりあえずその言い分は認めるわ。ありえないようなことだけど、ジョエルを襲ったのが君のなりすましだということを信じる。私がジョエルをしっかり守るわ。もし調査の手伝いが必要なら私とアンバーに連絡してちょうだい。ありがとう。どういたしまして。アンバーの方にも私から。エウルア、エウルア、どこに行ってたの？アンバー、ここよ。出張はどこに？エウルア、旅人とパイモン、それにアルベドとベネットも。よかった、みんな一緒だったんだね。エウルアを探してたんだけど、まさかベネットもここにいるなんて。サイリュスさんが言ってたよ、ずっと来ないからきっと何かトラブルに遭ってるんじゃないかって。確かにトラブルに巻き込まれてた。ありがとな。うん、じゃあ後で私とサイリュスさんのところに行こう。ところでこんな大勢でどうしたの？何かあった？手伝いはいる？探索の途中で発生した小さなトラブルよ。もうすべて解決したわ。そうなんだよ。俺の運が悪いせいでちょっとな。でも今はもう行きたい。そうなんだ、解決したならよかった。一緒に山を降りよう。ベネットをサイリスさんのところに連れて行かなきゃ。ああ、いつでも出発できるぜ。え、行きましょう。3人とも行っちゃったな。旅人、場所を変えて話そう。君に伝えたいことがある。ada sesuatu yang aku bicarakan denganmu. Okay. それじゃあ、僕の拠点まで来てくれ。kembali ke kemah. Okay. へ戻れば安心して話ができる。だがその前に。うわ、めちゃくちゃだな。あ、これでバラスバラス。助かる。感謝するよ。わ、でバラスや。最近は研究に没頭してしまい、誇りも溜まっていた。わ、でラピ。そろそろ片付ける必要がある。おいや。Udah beres semua. Yes, これくらいでどうだ？きれいに整頓できたぞ。ありがとう、旅人。片付けも終わったし、そろそろ本題に戻ろう。真剣な表情になったな。さっきの件の説明でもするのか？僕は言ったはずだ。もし君に知りたいことがあれば、僕に聞けばすべて答えると。だけど僕は君を騙すことはしないとも言った。だからこそ今までずっとそういう状況を避けてきた。僕はホムンクルス、つまり人造人間だ。僕を想像したのは僕の母であり師匠でもあるカーン・ルイアの学者、黄金レイントット。人造人間manusia buatan apa hal itu mungkin思考なる錬金術と無常なる知識の融合。
その究極こそ人の想像だ。でもカーンルイヤってまさか。僕は確かに見た目よりも少し年長だが、僕が生まれた時カーンルイヤはすでに滅びていた。そこに関する記憶はない。師匠は僕を育てると同時に僕に知識を授けた。僕は彼女と同じく純粋な錬金術師であり、学術と知識のために生きている。国や身分が僕たちの全てではない。旅人、君はこれまで幾度も雪山を訪れたが、ここについてどう思う？Apakah kamu merasa tempat ini dingin, seram, dan menyedihkan? Nah, kita nggak jawab ya. Rain Dot が想像した二大奇跡。一つが僕で、もう一つが。Oh, nak itu buatan. ここで死した。Rain Dot, Rain Dot. Rain. それじゃあ、お前たち兄弟だったってことか？Oh, si, ada dia punya saudara naga ternyata. Rain と僕は確かに切っても切れない関係にある。もしこの人間の道徳を逸脱した現象を誕生と呼ぶ資格があるのなら、僕たちは確かに親族と言えよう。デュリンと言ったら確か特殊な力を持ってたはずだ。ああ、だからこそ雪山で事件が起きるとそれについて深く考えてしまう。例えば君たちの感じた視線と耳にした。Oh, sosok yang tadi mirip そして Alberto 電話が遭遇した僕。あれだよな、オイラがさっき言わなかったのはこいつがオイラに何も言うなっていう視線を送ってきたからなんだ。エウルアたちもいたし、お前への疑いがより強くならないようにするために。オイラたちが遭遇した状況だと、お前は洞窟に入ってからすぐに出てきて犯人を捕まえられなかったって言ってきたんだ。その時にオイラたちはベネットの叫び声を聞いて助けに行ったんだけど、お前は来なかった。洞窟の入り口に戻った時、逆にお前がオイラたちを探してたんだ。どうやらそれが僕のなりすましのようだ。もしなりすましだったら、kita pernah bertemu Alberto yang palsu tadi. Matakun nisemono datte wakarana katta. Soalnya, Oira tachi to wakareta ato, nande Joel o osottan da? Moshika suruto, Durin no chikara wa hito o kuruwaseru no kamoshirenai. Zakkuri to shita suisoku da kedo ne. Boku no narisumashi o shiteiru mono, moshiku wa boku no nisemono. Kore wa noroi no yona hanashi da. Oh, jadi tadi yang keluar,君たちに背負わせるわけにはいかない。だから旅人、makanya tadi dia bingung, 何も用事がないのなら本土城へ戻るといい。僕はこれから忙しくなる。君たちをもてなすことはできないだろう。aku tidak akan kemana-mana. aku dan Berman akan membantu penyelidikan. そうだぞ、オイラたちも雪山のベテランだ。万が一何かあってもお前を一人山に残すわけにはいかないだろう。そんなのはダメだ。それにお前もさっきの話を他のモンド人に話せないだろう。スクロースとティマイオスもお前の秘密をまだ知らないし。ちょまかみやピスマバンドも。そうだぞ、こんな時くらいよそよそしくするなって。わかった、では頼む。確か君たちはウィンターキャンプに参加していたね。それを理由に雪山で活動できる。確かに悪くはない。それじゃあ君たちは通常通り冒険者協会の主催するイベントに参加し、ついでに僕のために手がかりを聞いてきてくれ。もし誰かが僕を見た、もしくは僕に似たものを目撃していたら、オイラたちが情報を記録してお前に伝える。そうだな。ああ、これで決まりだ。よし、じゃあ手分けして情報を集めて何日か後にまたこの拠点で会おうぜ。問題ない。そうだ、どんなことに遭遇しても身の安全に注意するように、自身の安否を最優先にしてくれ。
Oke, ternyata udah selesai untuk quest bagian pertama ya. Oke, ini cuma tinggal mini games doang ya. Oke. Oke, jadi kayaknya untuk video kali ini aku sudah dulu sampai di sini ya. Nah, makasih semua yang udah nonton dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Oke.